Lamsoko norokno haini hai khapani rangchakni marketing songno norokni bwskango thaisa thainai kok share khainani bagwi ma phaikha bwkha bisingo chuwi tonbai manya kokthai rokno norokno sawi khwnarwni bagwi ani kokthai belai ke bwihai kwrwng wngya bwihai kaham khe sajogwi mosla rwwi kok kwtwi bai khe saimanai amtwi kokthai ani thani kwrwi hai hinphano bwkhao belai ke Bubagra no hamjakma tongmani bagwi ani o kok thaisa thainai no ang share khainani muchungo ani o video rokno je nai tongnai rokno borokno puila khulumung ang yafaro norokni naimung bai norokni comment norokni chubachu bai no tini ani bwkhao phanmano Bubagra ni kokthai rokno sanani bagwi Bubagra ni naharmung Bubagra ni naisikmung belai ke kotorma Bubagra oro rang ajina bagwi Tipraland khaimaniya bahut Bubagra ni rang tung Bubagra jaga sampoti nanani bagwi o Tipraland khaya Bubagra ni naisikmung bol rangchak rijak nanani bagwi Tipraland khaya Bubagra Tipraland khaimani karon no Bubagra je bo ni naisikmung no Tiprasa rokno kuchugo twisanani Tiprasa rokno mwthangnani chwng buibai thwngjagwi buibai kaduljagwi buibai lathi rijagwi buibai usta rijagwi tongmani chwng justice maya wngwi tongmani no chwng no borok nukya wngwi chwng no borok muniso hinui chwng no respect riya dham riya borom riya wngmani no buibai baksa no chwng borom manani bagwi borom rinani bagwi chwng no dham rinani bagwi respect rinani bagwi no tini Bubagra bo khud baithang basawi choba khlainani bagwi ma ongkhorkha main hingka khe Bubagra ni naisikmung amose naisikini di Tripura haste o baire ni phatar haste ni Bangladeshi rok bukung kolok rok Tripura hapaimani bagwi chwng majority tongmani minority wngwi thangkha minority ni se teibo chikono wngwi thangkha chwng borok hinui chwng dham rijakliya chwng o hani bwsa hinui chwng dham rijakliya abono Bubagra nugui tongwi manya wngwi no tini o choba songsao o choba songsamani bo Bubagra saisung kwplai khlaimanya Bubagra nayo thansa wngwi chini manthai chini rights chini odhikar chini Bharat ni সংবিধান aini motabet chwngno yok sami rinani bagwi chwngno thansa sano phiaba o thansa no swabainani bagwi kwbangma borok rok cheklagi tongo haisi swabainani sukrupnani thansa no bahai khe nosto khainani borok rok abono kwbangma chokranto khlai tong phiaba baksa Tiprasa rok abono bujiya chini takhuk songno chini Tiprasa ni bo songno party alada khayo hunui emon je kok khanaka ang Tiprasa ni bagwi thwimanya ang BJP ni bagwi hingka khe thwimano ama hai kokthai porjonto chwng chini takhuk chini Tiprasa ni bisingo no chwng khwnao phiaba Bubagra lai sawo ang Tiprasa ni bagwi thwimano hingke Tiprasa rok bichar khaidi decide khaidi je borok party ni bagwi thwimano hunui sanani logio da chwng thangnai naki chini bagwi thwimano hunui bwskango je agogwi thangnai bwskango samung ni bagwi choba ni bagwi agogwi thangnai bono da chwng logi rinani nangnai khaklaiyo norok kahama khe no bujiyo haisi chwng Tiprasa rok
जों सिनि बागै थैमाननाय सिनि थैनांनि बागै सिनि जेनेरेसनाव मोथाङै गलांनायनि बागै थैनायनि बागै राजि इंनाय थैनायनि बागै गसिनाय जों बननो जों लगी मारिनाय tei kwbangma borok je question khayo songmung tisao haisi tamo songmung tisa noroni Greta Tipraland boro noni Greta Tipraland basasa sanliya bala noni Greta Tipraland Delhi phalik kai phaika anisau जों Greta Tipraland Phalnai hinphano जोंनो rima tongkha kaisa जों Phalnai bele जोंनो rima sikiri hingka kai जोंलाय borinino Phalnai ba tabo romdi जों ani babo ano mairung ri hoka 1 kg nini kakano tuniri di hine phiaba a mairung kakane aro sogiya a mairung no ang phaloi a rangbai ang enjoy khaika among kisa kaisa kok kakane aro mairung soguliya mairung phaloi ri honai phiaba जोंनो Greta Tipraland riya kho जोंनो Greta Tipraland riya जों tamono phalnai hino aro ar जों Greta Tipraland chini yagono tongo hungkangkai जों Greta Tipraland जों tamni bagui sani tongna nangkhana ha philjagui thangphanosai ha bai noka ultang thangphanosai Greta Tipraland manya ari sapo sakano Greta Tipraland manya hnoi Bharatni Sambidan ni aini motabe se article 2 and 3 o se suijak tongo nangka belai lekha pora ganang thanga haida nangka gyani borok thanga nang Greta Tipraland manya hnoi aborokno जों Tiprasarok jobab marinai haisi ama hai borokno जों jobab marinai nung je saitong Greta Tipraland manya hnoi जों thansa tongkhai tamni bagui maya tongnai ba जों thansa tongkhakai जों Greta Tipraland mano 100% mano haisi nung ang se thansa da wngkhaba nung ang thansa da wngkhaba nung ang thansa klai choba da khaikaba nung ang thansa klai movement da khaikaba nung tini tongo BJP o nung tini tongo CPIM o nung tini tongo IPFT o nung tini tongo Tipramo thawo baike manai ba ar nungle baike saimangka je Greta Tipraland ha ulta philjagui thangpono Greta Tipraland manya hnoi nung Tiprasa tei baike nang aso murkho wngkhai hino je ama hai sanai amne bage ang joto Tiprasarok na ang koina musungo ang khoroksa Bubagra no hamjaknai wngoi Bubagra ni ang khoroksa warriors wngoi ang okok no ang ani Tiprasarok no ang share khaina musung haisi जों ta thungjak sidi ama hai borok bai बहुत थंजागै फायखा जों 75 बছर जों थंजागै फायखा हायसि आर ताइ कायसा कक जों सिनि दफानो मोथाङै नारगनानै बागै सिनि हानो नारगनानै बागै जों थानसामा तंनाय Bubagrano जों लगी मारिनाय Bubagra जोंनो salsa सिनि आ मानथाइनो तुबुरि फायनाय आबंगा 100% guarantee haisi joto Tiprasa thansa tongkha hangkai Roman script ya tabung ni ya sanmani kedekma tangiri jagya do Greta Tipraland ser ha philjagui thangpano Greta Tipraland ya Roman script to rima na ble a Roman script to nini bwsabutui no pori tongna ble chini bwsabutui no pori tongna ble abo khai ri siman tongkha ka nung tangai riya ba nini bwsabutui ro no nung noro benggo bibranto phnang ton ba bomno khai ri mangkha norok
mungsa dari man ka hino mungsa narok direct funding bo ring meya direct funding bo ring meya 125 amendment bill bo pass khai meya tamno ring man ka hino norok ko kotor sawai Tipraland 5 বছর Tipraland 5 বছর এডিসি সরকার চালকা ঠিক আছে এডিসি সরকার টংফানো ডেভেলপ খালাইমালিয়া Tipraland রক আং মানাই না খাইছি আং মানাই না খা নং 8 বছর রানিং চলাই টংখা নং তাম খাইমাংখা nung tamo khlaima ka noro BJP je noro government state government noro cholai tongo ha central bo noro government cholai tongo noro tam rimang kha hino joto Tipraland rok sumung mati sana heci Tipraland tha ADC sarkar tongo mungsa khlaima liya aba ang mane kha nung 8 বছর running cholai tongkha nung state government nung tangai Tipraland ni kaisa pano solution tuisemiya kaisa pun solution rime tangai lokorok jotono wansuk dihaisi titi edition 6,500 কোটি rang rohojak ni sau purup sanjakha purup borlai meya 6,500 কোটি no jodi no phai tongkha hangkai tini titi ADC busuk elaka sung sakhamun saideman bolong waleng hatai hapong jotono jengsa sanai thotok thangkhamung Tipraland develop khainala tambai khainai ba ADC sarkar develop khainala tambai khainai ba nini phan se rohman grei rang se rohman grei rang kabang se rohjaya tini nini babu nona 100 টাকা rang dei rohka nini babu 100 টাকা rang dei rohka hangkai nini babu kha kabang mase kasar khaisi mairong 10 kg tubudi ha berema 1 kg tubudi alu 5 kg tubudi dal 3 kg tubudi motor 7 kg tubudi a 100 টাকা rang bai ko kolong no ba gyan kri kha kok sai tong ko kolong no hino a 100 টাকা rang bai abar nung busano 100 টাকা rang rohmase o bufa hinjanai buino khai sai tongkha bono 1000 rang rohjakanai bahai kengnai ba bahai kengnai haisi Tipraland lokorok sumung tui chana nangnai bahai kengnai amo bujina nangkhasini Tipraland rok bwskangni dino agogoi thanani bagui nangkhangai jeng sini sak bedogoi jeng marinai o hate dofano jeng narangnani bagui chini phainai generation chini bwsabuti rokno jeng mothangai kalangnani bagui jeng chobano ma khaisine heisi mo choba khaya hangkai jeng thangnani te kuno lama kari heisi jeng tei bwsuk thungjagai tongsinai ba jeng tei bwsuk thungjagai tongsinai heisi khasi bai sidi heisi sisa bai sidi jora chungno tei naisingi tonglia jora thangui no tongkha pheo nung angle bofro sisa sinai nung angla tei bofro sisa sinai o dofani bagui sini bwsabutini bagui tei jenglai bofro sisa sinai sini logi Bubagra tongo heisi Bubagra tongsakla jeng wanaya bini thane rang paisa obab koroi bini thane don dolokno obab koroi rangsa rijani obab koroi jaga sampotini obab koroi tini bossini bagui fight khai tongphaio jeng bono logiri yakhai jeng sabno logiri nai jeng tei sabno logiri nai hino jotono wansonani nangkha jotono sisanani nangkha heisi tini jeng wak masa tok masa pun masa bai nok khungsa bai are a nok abo nung borok muni singnai asai phaikang kai ning boot ka khang kai no nini
nukong kakai no ni odikar ng tango hai si mana ni abno la tam se kiri lai ka ba amaro ba manai ble nung ha sekre nung nok mane boro tangnai nini ha sekre ni jaga sekre nung pun mane boro rinai bujina nangnai wansungna nangnai bwsabwtui ni future ni bagui chinta khaina nangnai tini ang saisong haino swang nungai mangso chawi tongthojangma bai onggalak chini bwsabwtui rokni bwsuk joratui tongkese phaino amo wansung honai haisi जोंखाय future ni kok sao Bubagra khai future ni kok sao tabo bortomano cholai tongmani kokno saya जों bahai ke thangai thangnai abose Bubagra ni wansokong hopung sapung saya nung yawoi muktri man yawoi bini wansokmung abose piba a wansokmung no khorok bwsuk Tiprasarok saiman bini bosong no saya bini bosong chapainai no noni raja kwrui tabuk gণতন্ত্র ni mane o gণতন্ত্র hebano raja bongso ni borok bo raja bosong ni borok जों bono raja na ma mani nai noro jesepano hintondi noro ba mane ya nongnai ta wansoro ba borno raja bukrui hingkai o hawo boroni kuno boroni kaisa history kiskri hingkai laibo ma kiskri hingkai boro ba sanai ta nung angse bujena nang bele nung angse जों khasina nangnai bele wansogui जों jotono yapri sena nangnai thinang kaham khainani bagui thinang no naruknani bagui chini bwsabwtui naruknani bagui hambai bele kok kwbang saka saya tongkhai nakarbai jadi tei o video no kisa share khaidi joto Tiprasarok nukthung tei saimanthung sisathung bwskani salo thansano teibo krak khaithung Bubagra no teibo logi rithung hambai।